ربي زيتني علما نافعا ووافقني عملا مبولا ووهاب لي رسكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى سرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون Kalau lau taalamu ilmal yakin, la tarunal jahim, thumma la ainal yakin, thumma la tus na idin anin nain. Sota kau wadi, sota kau Rasulillah shallallahu alaihi wasallam. Pertama, mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah subhanahu wa taala. Salawat dan salam, mari kita haturkan pada cucungan kita Nabi Nabi Muhammadin shallallahu alaihi wasallam Innallaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladina amanu sallu alaihi wasallim mutashlimah Ma'asyirul muslimin muslimat jamaah pencerahan bimbingan amalan atau PBA yang uset Tazimi uset muliakan Dalam firman Allah dijelaskan Bismillahirrahmanirrahim Wa ma min dzabatin fil ardi illa 'ala semua kebutuhan makhluk hidup ini setiap paginya, setiap harinya, setiap detiknya, setiap menitnya, setiap jamnya sudah diatur konsumsinya oleh langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisa dibayangkan ketika suatu kesombongan melanda sehingga dia berusaha untuk memberikan makan Mohon kepada Allah, Ya Allah, berikanlah kesempatan aku untuk bisa memberikan makan semua makhluk hidupmu. Maka Allah munculkan ikan paus. Singkat cerita, hanya satu ikan paus, semua makanannya habis. Jadi, kalau kita ambil kesimpulan bahwa yang dialami Nabi Sulaiman ini ketika waktu itu mohon kepada Allah untuk memberi makanan hanya satu ikan paus aja sudah habis semua. Suatu kesalahan dan kita ambil kita ambil hikmahnya. Wasdak baru anak kesombongan yang ada pada diri manusia ini harus benar-benar kita buang. Hanya Allah yang akan bisa memberikan rezeki ini, bisa membagi-bagi rezeki, Maka pentingnya buat kita ketika setelah surat subuh Kita jangan tidur Rasulullah melarang Umatnya untuk bobo Bangun Tetap bangun setelah surat subuh Wa innahu Segala sesuatu yang terjadi Apapun Itu bentuknya Dalam mencari rezeki Susah, duka, senang, semuanya itu sudah menjadi ketentuan-ketentuan yang Allah berikan kepada hambanya. Jadi, hambanya tidak berhak untuk mengatur siapa yang memberi nafsu serakah dan angkara murka ini. Yang terjadi, berapa coba, berapa? yang diberikan kepada kita ini berapa? Terus saja kita kurang. Saat sekarang ini kita dikasih uang banyak, satu M misalkan, tetap kurang. Fabi ayi ala jelaskan berkali-kali ketika di dalam surat Ar-Rahman. Washilal muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya dengan datangnya rezeki seperti ini kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan rezeki halalan thayyiban buat kita. Ini perlu patut kita syukuri. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min tajibatin. Makanlah dengan suatu makanan rezeki yang bagus. Wa dengan rezeki yang Allah berikan dengan makan halalan tayyiban. ini penting untuk kita syukuri ya amanu lillahi Allah subhanahu wa ta'ala ini janjikan kepada orang-orang yang satu di antara orang yang selalu bersyukur di hadapan Allah. Janjikan rezeki kepada orang yang pertama adalah orang yang selalu bersyukur. Diberikan apapun bentuknya rezeki sedikit banyak dia tetap bersyukur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. la la'asitanakum la wala ingafartum inna adabil seandainya jika altiyan kita tidak bisa bersyukur. Syukurnya azab Allah itu sangat pedih. Maka pentingnya kita bersyukur. Tidak hanya orang yang selalu bersyukur, orang yang selalu mudah sedekah, mudah mengeluarkan sedekah. Ini Allah juga janjikan rezeki pada mereka ini. Makanya orang-orang yang ahli sedekah tidak akan pernah ada miskinnya. Semakin banyak sotako yang dikeluarkan, maka semakin banyak rezeki yang dia terima. Tidak sekuatir sotako susahnya minta ampun. Disuruh sotako mintanya susah. Diminta sotako susahnya minta ampun. Ayo sotako, sotako, sotako. Susah. Kenapa? Takut miskin. Alasan ini, alasan nggak punya, alasan tidak mengek. Semua itu tergantung daripada watak dan sifat sudahlah kalau sudah fit watak sifatnya seperti ini enggan mengeluarkan sodako meskipun punya uang banyak dijamin oleh Allah dia pasti bakal pelit kok kenapa sudah terbiasa mereka mereka yang ahli sodako ibaratnya seperti Abu Bakar mau makan ada dikasihkan orang minta sesuatu yang Abu Bakar suka itu tidak dikasihkan kita apa bisa seperti ini? ketika kita lagi makan di jalan di pinggir mungkin ada orang datang minta apakah kita ada inisiatif untuk membungkuskan makanan yang enak buat mereka tidak ada ada orang seperti ini namun segelintir adakah punya firasat bahwa kita mencintai mereka karena dia ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala siapa yang bisa Siapa yang akan kuat menjalankan hidup seperti mereka? Tidak akan bisa. Makanya mereka mereka orang yang mudah bersedekah, iringan tangannya untuk sedekah, masya Allah. Di saat dia nggak punya aja, mereka semua bersotak. Apalagi di saat dia senang tambah sotak Tetapi kalau mereka itu dalam keadaan nggak dalam keadaan nggak punya aja dia sudah ngeluh. Alasan ini kita tidak punya uang, memang benar pada waktu sisi ini dia tidak punya uang untuk sedekah. Namun ketika dia punya uang banyak pun dia juga mikir, karena kebiasaan ini merupakan sifat dan watak karakter seseorang. Makanya disebutkan, Aladina al yumviku visaroi waddaroi, dalam al imran 135 dan itu orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang selalu menginfakkan hartanya di saat dia fisaroi senang badoroi susah jadi susah di saat susah dan senang dia tetap kemar setekah masya Allah kemudian rezeki juga diberikan kepada orang yang suka bersolawat setiap hari lisannya ini basah dengan sholawat. Kecintaannya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Setiap hari baca sholawat, sholawat, sholawat terus. Maka Allah akan berikan rezeki buat kepada mereka. Satu kali kita bersolat kepada baginda Rasulullah kekasih Allah, maka Allah akan bersolawat sepuluh kali pada mereka yang bersolawat. Tidak hanya itu, Allah akan tuliskan kebaikan sepuluh kebaikan. Allah akan hapuskan sepuluh dosa yang dia perbuat. Masya Allah. Ini satu. Andai kata berapa selawat, banyak selawat. Bagaimana Allah memberikan rahmat hidayah kebaikan kepada kita. Pahala kepada Menghapus dosa-dosa kita. Kemudian rezeki juga diberikan kepada orang-orang yang punya ciri yaitu gemar beristighfar. Makanya rajin-rajinlah beristighfar setiap pagi. Sebelum sholat subuh istighfar seribu kali. Orang yang gemar beristighfar. Lisannya basah dengan istighfar. Kemudian sholawat. Orang yang gemar beristighfar. Maka dia akan mendapatkan empat keistimewaan. Satu di antaranya. as diberikan kesabaran oleh Allah SWT. as diberikan kejujuran oleh Allah ta'ala Wal diberikan kekhusyuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal munfikina diberikan rezeki yang luar biasa. Rezeki bukan kita mencari rezeki, rezeki mencari kita. Bayar suku min khaitsul lata Kemudian orang yang suka salat tahajud dan salat tuka. Mereka-mereka inilah yang janjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, janjikan diberikan rezeki yang luar biasa. Ingat sekali lagi, Ustaz ulangi, Allah akan janjikan rezeki buat mereka-mereka mereka yang selalu bersyukur di dalam mensyukur menerima rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dua ringan mudah bersedekah, orang yang senantiasa gemar bersolawat, kemudian orang yang suka beristighfar, kemudian orang yang suka sholat tahajud dan sholat Salat tahajudnya dijelaskan aqimus litulukisamsi ila ghosakil lail wa qur'anan fajri in wa inna qur'ana fajri kana mashhuda wa min al-laili fata hasbihi nafila talaq asya ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda wa qur rabbi atqina muta khalasidakin wa akhrijna mukhrajasidakin wa ja'alni millatun ka nashira empat keistimewaan orang bertahajud yaitu di antara satu mereka adalah akan diangkat derajat yang tinggi akan dituntun oleh Allah di dalam memulai suatu pekerjaan dengan kebenaran akan diakhiri suatu pekerjaan dengan kebenaran dan Allah akan jaga mereka Masya Allah mari kita senantiasa apapun yang terjadi jangan saling kita menyalahkan satu sama lain apalagi sampai kita suudan pada Allah Subhanahu Wa Taala. ingat Isal diru sekat misodakoti hendaknya kita mencari rezeki dengan cara bersodakoh. Apapun yang Allah berikan rezeki kepada kita patut kita syukuri. La ing syakar la asid dan nakum, walla ing inna azza bila syadid. Semoga bermanfaat. Usikum manapsi bintak Allah. Wabilataufik walitaussalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.